Halo adik-adik, jumpa lagi di channel Kavin. Hari ini Kavin punya mainan rel kereta api. Dan ada kereta apinya. Ayo bantu Kavin untuk susun rel kereta apinya. Nanti bentuknya jadi seperti apa ya? Ayo kita mulai aja. Pertama kita taruh dulu kereta apinya di sini. Kemudian kita akan taruh sebagian besarnya di sini. Dan kita mulai rangkai satu persatu. Jadi nih rel kereta apinya, dia berbentuk lingkaran. Nah, sekarang kita akan taruh kereta api di atasnya. Nah, ini dia kereta apinya. Dia bernama Cuk Sonic Koko. Dia berwarna hijau. Nah, ini ada gerbongnya. Kita akan sambungkan di sini. Setelah itu ada gerbong yang membawa batu bara dan ada angka 5-nya. Kita akan sambungkan di sini. Wah, tidak menempel karena kutubnya sama. Kita harus cari kutub yang berlawanan agar dia menempel seperti ini. Nah, sudah jadi. Sekarang ayo kita mainkan kereta apinya. Nah, itu dia. Kereta apinya sudah sampai. Kavin mainkan 2 putaran. Oke, sampai di sini dulu ya video Kavin. Terima kasih sudah menemani Kavin merakit rel kereta api dan bermain kereta apinya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.